Head kolleegid, lõpetuseks me vaatame kuupi. Nii et näete, valime siit kuupi ja meile õpetus on väga lihtne, et me võtame tasandilt kaks punkti. Noh, teeme, võtame siit ühe punkti ja võtame siit teise punkti. Ja kuup on kohe olemas, nii et näete, meil ei olegi vaja rohkem siin midagi teha. Oleks võinud ka kuubi tipud mujalt valida või siis ette kirjutada siia, et punkt A on ja punkt B on, aga me võime neid ju muuta siin näiteks, kui me tahame. Aga hetkel me ei taha seda. Ja noh, mis me ikka siin teha saame? Saame siis näete pöörata. Nii et vaatame, kuidas see kuup siis välja näeb niimoodi. Ja noh, vaatame, pöörame ta enam vähem normaalses asendisse. Kaotame ära siis tasapinna. Ja kaotame ära ka teljed. Ja nüüd kui tahate nurki mõõta, vaat eriti siin gümnaasiumi klassides on vaja ju nurki arvutada, eks ole, aga no pärast oleks jube hea, kui oleks võimalik neid ka üle mõõta, et vaadata, et kas tuli nii nagu ootus oli või tuli midagi hoopis teistmoodi. Et näiteks üks küsimus võib olla, et kui suure nurga moodustab kuubi diagonaal põhjaga. Et see on ka huvitav küsimus. Näete, siin. Ja nurk tekib loomulikult siia. Ja kui me selle nurga nüüd ära mõõdame, näete, võtame selle punkti siit, selle punkti, siis selle punkti, siis ei tulegi see nii ootuspärane mõni arv, et see nurk on seal 45 kraadi. Tuleb välja, et ei ole. Ei ole 45 kraadi, vaid hoopiski näete 35,3 kraadi ligikaudu. Nüüd teine huvitav teema on alati, et kui suur on nurk kuubi diagonaalide vahel. Et kui üks diagonaal on meil paigas praegu, ma joonestan siia teise diagonaali, need kaks diagonaali lõikuvad, nii et ma leian siis lõikepunkti. Näete. Ja noh, üsna tihti ka õpilased ütlevad, et näete, lõikepunktiki siia. Ja teen ta natuke suuremaks ka selle punkti. Et siis, et see nurk on 45 kraadi. Või mõni pakub, et lausa 90 kraadi. Et noh, kuidas keegi. Nii, aga pöörame seda kuupi natuke nüüd paremini, siis me saame näha, et näete, see nurk on seal. Ja oot selle koha peal. Nii, näete, siin see nurk on või saab see kolmnurk tekib siia. Ja loomulikult need lõigud on kõik avaldatavad kuubi külje A kaudu. Ja kui me selle nurga nüüd ära mõõdame, nii et näete, võtame siis siit. Ta punkti küll hästi ei näe, aga nii, tuleb 70,5 kraadi, nii et ei vasta see siis ühelegi ootusele, et ei ole see täisnurk seal, ei ole seal 60 kraadi, ei ole seal 45 kraadi, ega midagi sellist, eks ole, et seda saab nagu lastele kohe või õpilastele kohe näidata ja jääb meelde ka, et noh, et sõbrad, et ärge nüüd jamage, et seal ei ole täisnurka. Ja? Ja kus on täisnurk, eks ole, et noh, seal ikka on. Et ruumikujundite puhul eriti vaat see, kuna ei paista ju täisnurgana, siis selle täisnurga nägemine mõnikord on niimoodi päris vaevarikas. Ja noh, et siin on jälle täisnurk, eks ole, näete. Et siin selle külg, serva ja põhja vahel on täisnurk. No selget on, eks ole. Nii et GeoGebra abil neid nurki saab väga hästi demonstreerida, et kus mingisugune nurk on. Või siis mingid lõiked. No näiteks, et kui ma nüüd need lõigud siit kaotan nüüd ära, teen nagu kuubi jälle sees tühjaks, et ja selle punkti I võtan ka ära. Ja oletame, et meil on tegemist sellise lõikega, et kuubi lõigatakse risti põhjaga võetakse mingi tasapind näiteks ja see tasapind valitakse niimoodi, et ma võtan vaat selle serva keskpunkti ja selle serva keskpunkti
ja võtan selle lõiketasandi niimoodi, näete, et hopsti siit. Nii. No ja loomulikult ma võin küsida, et kui suur on selle lõiketasandi pindala, aga kui mul on kuubi serv olemas, eks ole, näete, et kuubi serv on olemas, siis see on siis 7 see praegusel juhul, eks ole, ja ruumal on siis 343, ehk siis 7 kuup. Ja siis näete, võtsin selle punkti ja mul selle lõike pindala on olemas ja ma võin selle lõike teha ka, kui soovin siin teist värvi, et noh, värvin kas või kollaseks näiteks. Nii. Ja noh, nüüd tegi küsimus, et kui miks ta siin kollane ei paista, aga näete, nüüd ta enam vähem tuleb. Ja kui ma nüüd jällegi saan siin, see on nüüd katsetamise koht, et kuidas te neid saate neid kihte siin panna, et siis vaadake, et milline RGB, seda me ei muuda, aga kui me paneme kiht üks, et näete, siis domine näete, nüüd ta paistab paremini välja. Ja noh, kui me muudaksime nüüd siin, pööraksime seda pilti, noh, siis see lõige näete, pealt vaadates näeb ta niimoodi välja, ja nii näeb ta siis siin. Ja selle riskiliku pindala loomulikult on siis, näete siin olemas, et noh, te võite seda punkti asukohta loomulikult muuta või kui te valite mingisuguse teise võimaluse, et kuidas siis panete punktid kuhugi mujale ja et missugune lõige siis tekib. Nii et näete siin kuubiga tegelikult hästi lihtne kujund tundub, eks ole, aga on võimalik ikka igasuguseid vägevaid asju siin teha, kui tahtmist on. Ja loomulikult, no ei ole ju keegi keelanud, eks ole, tehke siia kuubi sisse näiteks siis koonus, kui soovite, või kera või mida iganes, eks ole. Et selliste kombineeritud kehade tegemine ei ole ka oma, et siin on kunst, aga noh, mis ma ikka ütlen, ta nõuab püsivust ja nõuab võibolla siis läbimõtlemist, et kuidas need asju võiks teha. Aga head kolleegid, sellega on meie seekordne siis videoseeriga jõudnud ühele poole. Nii et nüüd vaadake siis tööülesandeid ja kui on siis küsimusi, siis saate mulle alati kirjutada. Nii et soovin siis head nuputamist ja head GeoGebra kasutamist.